la sirène. C'était le premier jour qui sortit du chaos, comme un blanc nénuphar qui germe au fond des eaux. Le monde, épanoui dans l'éternel orage, de l'océan de vie embaumait le rivage. Les brumes du néant encore environnées, sans parents, sans berceau, chaque être, nouveau-né, se taisait, et les vents, étouffant leurs murmures, essuyaient des forêts la sainte chevelure. Point d'hymne printanier, messager du soleil. Sur son lit virginal, dans un profond sommeil, en silence mêlé à la laine des roses, dormait, au fond des lacs, la grande âme des choses. Comme au sortir d'un songe où les yeux sont ouverts, un soupir s'exhala du muet univers. La vague s'amollit sous une tiède haleine, et c'est toi qui surgis, éternelle sirène, confidente aux yeux bleus de l'abîme en travail. Sur ton sein ruisselaient tes larmes de corail. Longtemps tu te miras dans la source infinie, où des chants, fils du ciel, tu puises l'harmonie. Ton humide regard suivit dans son rayon l'étoile qui jaillit au bord de l'horizon. Puis l'hymne commença. Des échos de la brise, des rumeurs des forêts que la tourmente brise, des bruits du coquillage enflé sous les roseaux, du chant des flots vibrants sous l'aile des oiseaux. Ta lèvre avait formé sa liquide parole. Les fleurs la recueillaient dans leur blanche corolle. Parfum, corps vivant, exhalé de ton cœur, les mondes, en naissant, la redirent en chœur. L'étoile, au bord des cieux, converse avec l'étoile. Le brin d'herbe connaît ce langage sans voile, résonnant dans un rayon d'or. Mais la sirène est seule, et son chant de mystère, au branle de l'abîme en vain berce la terre. Nul l'esprit ne répond encore. J'appelle. Qui s'émeut? Une algue de la grève. Je soupire. Le flot éveillé par un rêve répond par un gémissement. Est-ce là tout l'amour promis à la sirène? Épouser les roseaux, le flot qui sur l'arène roule les perles en dormant. Sur son char attelé de froids troupeaux de phoques, en visitant mon seuil, la tempête aux yeux glauques n'a pas encore glacé mon sein. Dans ma grotte d'azur, un feu sourd me consume. J'ai convoité les cieux et j'embrasse l'écume qui évoque mon chant souverain. Pourquoi semer la fleur dans le lit de l'abîme? Vainement, à ma voix, son parfum se ranime. Nul ne vient cueillir ses trésors. Pourquoi loin du soleil, dans la nuit souterraine, si jeune ensevelir l'immortelle sirène et sa conque pleine d'accords? Que ne puis-je habiter ce monde de lumière où le jeune arc-en-ciel entr'ouvrant ma paupière? Le soir, je respire un moment. Je hais les gouffres sourds où mon destin me plonge et j'étouffe en secret sous l'ennui qui me ronge dans mon palais de diamants. Ô soleil entrevu, monde heureux, diaphane, où toute voix résonne, où nul lys ne se fane, où tout m'appelle et me séduit. À peine ai-je aspiré la vie à pleine haleine, l'océan sur mon sein en mugissant ramène le poids de l'insondable nuit. Un moment, chaque jour, arraché à la lie, du flot vain et grossier mon esprit se délie. Mon âme plane sur les mers. Le visage essuyé, je consulte la nuit. Je suis des yeux l'aiglon au bout de l'étendue, et ma voix berce l'univers. Cette heure remplie d'amour m'accorde d'abondance. Les mondes diligents qui marchent en cadence, du néant sortent à mon nom. Le reste est un sommeil où tout se décolore, faux rayon jaunissant, vain songe que j'implore sur une couche de limon. Le temps fuit, hâtez-vous aux sonores fantômes. Hymne, prenez un corps et peuplez les royaumes de la visible immensité. Avant que dans sa nuit le gouffre me réclame, monde, éveille-toi, nourris-toi de mon âme, enivre-toi de ma beauté. Pendant qu'elle chantait,
des golfes de l'Élade, jusqu'à l'île fumante où gît encelade, un long frissonnement parcourut les forêts. L'hymne ailé s'insinue au pli des plus secrets, des choses et des monts que nul Dieu ne visite. Le flot en dansant, il bondit, il palpite. De colline en colline, enflant ses mouvements, la terre suit le rythme au long balancement. La vie, en mille essaims, bourdonne. Avec l'abeille, partout, dans l'herbe tiède, un dieu dormant s'éveille. D'abord sortent des bois de chêne chevelus, l'un l'autre s'appelant les centaures barbus. Croupe, flancs de chevaux, visage de prophète, qu'ébaucha le chaos dans le sein des tempêtes. Au frein de l'hymne d'or, assouplissant leurs pas, vers la chanteuse errante, ils étendent leurs bras. Ils plongent sous les flots pour saisir sa ceinture. Le chant fuit aux confins de l'immense nature. Aux sauvages amants, un cuisant aiguillon s'attache. Des désirs, ils boivent le poison. Hennissant dans leur cœur, du pied creusant le sable, ils lèchent, tout pensifs, leurs plaies inguérissables. Le cyclope, après eux, dans les flancs de l'Amnos, entend la voix de miel qui pénètre ses os. Il laisse le marteau retomber sur l'enclume, soit que l'âtre des dieux s'éteigne ou se rallume. Au bord du promontoire, il roule entre ses doigts les 7 tuyaux de buis qui modulent sa voix. Dans ces vieux murs, géant vêtu d'herbes nouvelles, pour l'épouse il étend les peaux d'eau, il appelle, et son œil, jour et nuit, rempli de pleurs amers, cherche à Galatée assise sur les mers. À peine du cyclope énervé par la lutte, atterrit la chanson dans le buis de sa flûte. Un écho plus nombreux répète en d'autres mots les chants que la sirène a révélés au flot, sur son maître dansant au milieu des Cyclades. Le temple, au front des monts, dresse ses colonnades, et déjà des devins l'hymne nourri d'encens ébranle, sous le dieu, les trépieds bondissants. Quand le temple se tait, épuisé d'harmonie, le rhapsode, à son tour, vient lutter de génie, avec le flot qui passe et la fille des eaux. Des chansons de l'Olympe amusant les roseaux. Avec art égaré, le grand troupeau d'Homère, d'île en île poursuit la sonore chimère. Comme un filet jeté, le soir, sur l'océan, le poète a tendu son poème géant, qui, dans ses mailles d'or, entraîne au loin les villes, les royaumes, les bois, les montagnes, les îles, les centaures blessés menant le premier deuil, les races au berceau, vagissant sur le seuil, que gardent les lions sous les murs des cyclopes, l'Ida qu'un noir encens de nuages enveloppe, et le grand Jupiter, sur ses fins des grands dieux. Le rhapsode dans son œuvre emprisonnant les cieux, tout dans ses chants bonde et sous sa loi s'incline, tout, hormis la déesse à la voix cristalline. Perle qui disparaît dès qu'il croit la toucher, divin miel enfoui dans l'âme du rocher. Imite-moi, dit-elle, et suis-moi dans mon antre. Vers toi je tends les mains. Encore un pas, viens, entre. Et sur le sable d'or marions nos deux voix. Le poète, aveuglé pour la seconde fois, dans son urne de marbre répand les rhapsodies. Itaque, huilé serrant, flottante mélodie. Poème tout trempé des longs pleurs murmurants, que parmi les ajoncs nourris dans les torrents, avec la fleur marine et la conque épineuse, presse de ses cheveux la divine chanteuse. L'oreille encore tendue aux promesses du bord, il meurt en imitant l'inimitable accord. Il meurt, et sur le rythme où les muses l'entraînent, les générations l'une à l'autre s'enchaînent. L'écho gardant l'écho des chants évanouis, les peuples saints de myrte, en cœur épanoui, se tiennent par la main, et la flûte thébène exauce et s'entoure sur le front de Mécène. Cependant la phalange, à la robe d'acier, heurtant du javelot le bord du bouclier,
Suis, un pied dans le sang, les leçons de la lyre. Des hommes et des dieux, providence ou délire, des grottes du Caucase où l'arbre échevelé répète au fond des bois le maître révélé. Des chaumes d'Arcadie où le cœur des cigales mêle aux sans voix de pensée, voix toujours égale. Des pieds bleus de l'Olympe à la blanche d'Élos, où le roseau préside à la danse des flots. Sans peuple enivré du chant de la chimère, en cadence emportée par tout bruit éphémère. De pensée en pensée, de sommet en sommet, la convoite de partout sans l'étreindre jamais. Alors, le sein baigné de longs pleurs de sa grotte, seul avec l'aquilon, la sirène sanglote, et le puits de l'abîme entend son chant d'adieu. Pourquoi chanter encore quand tout fuit et tout passe? Nul chanteur ne m'attend jamais en aucun lieu. Une ombre, quelquefois, qui s'assied sur ma trace, me répond. Je fais signe. Elle approche. J'embrasse le froid tombeau d'un demi-dieu. La perle orne la perle, et tous deux nés ensemble, la nympha dans les bois, le fondent pour amant. Mais dans l'immensité, quel être me ressemble? Partout un froid démon autour de moi rassemble les monstres de l'isolement. Écume soulevée au souffle d'une femme, grand Dieu qui m'écoutait, à genoux sur l'autel, fantôme d'un moment qui vivait de mon âme, dites, avez-vous vu, sur un vaisseau sans rame, passer mon amant éternel? Peut-être viendra-t-il ce soir, là, sur la plage, mais toujours, main unie, l'abîme est entre nous. Sans hymne, sans flambeau, dans une nuit d'orage, d'un astre par les froids, mes noces sont l'ouvrage. La vie d'abîme est mon époux. Lentement, dans le gouffre où surnage l'étoile, la sirène descend, lentement, sous son voile. Son cœur, en palpitant, fait palpiter le flot. Au loin, le golfe ému berce le matelot. Mais la voix pour toujours se tait autour des îles. Sans ligne, les sillons jaunissent infertiles. Tout reposait sur l'hymne, et tout meurt avec lui. Temple, autel chancelant sous l'immortel ennui. Sur son rythme brisé, tout un monde s'écroule. Son vase qui fuit, l'éternité s'écoule. L'eau sainte avec le chant des croix dans Ilicius. Le concert fini, les dieux ne trouvent plus que temple prosterné, le front sous la poussière. Clefte, pacha, délice, à travers la bruyère, et prennent un scorpion rampant dans un tombeau, le roseau des rotasses qui siffle au bord de l'eau.